Herkese selamlar. Size bugün çok kolay bir şekilde şömine veya odun sobasının camını nasıl temizleyeceğiniz hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle şöminemizin camına bir bakmanızı istiyorum. Şöyle odun yaktığımız için malum kömür de yaksanız is oluyor ve belli bir süre sonra. Şimdi önce hemen şunu anlatayım. Meşenin tozuyla bunu silerseniz zamanla camı çizersiniz ve cam kullanılmaz hale gelir. İki tane çok kolay metodu var. Şöyle amonyağı bir şişenin içinde suyla seyreltip sıkarsanız olabilir. İkincisi de pahalı ürünlere gerek yok. Fırın temizliği için mesela Rossmann'da bile var. Domol diye bir fırın temizleme köpüğü var. Bunu uyguluyoruz. Bekliyoruz ve sonra yaklaşık bir 15-20 saniye sonra, bir dakika sonra falan diyelim, sildiğimiz zaman hiçbir şey kalmayacak. Bunu göreceksiniz şu anda. Sıkıyorum, hep beraber bakıyoruz. Bekliyoruz. Yaklaşık bir dakika bekledik. Ürün zaten akıtıyor ve gördüğünüz gibi hiçbir işleme gerek yok. Camı çizmeye gerek yok. Böyle alıyoruz ve bakın sonucu göreceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir uğraş ve emek harcamadan camda hiçbir şey kalmadı. İçeriden dışarıdan bakabilirsiniz. Camımız şu an tertemiz. İyi günler.